Baptist Church of Mizoram Revival and Evangelism Committee buat live crusade azan thum na chim tu TV le YouTube lam changa min lo thlir tu zong zong te thole kan lalpa Iswa Krista mengin chibai kan buk cheuni kar masalama te pathian in hun thatak mai min pe a in khom na hun te kan nei the to a chung ko tam takin in lo hlok puya in lo hluta tin chung ko a pathian fakna le chibai buk na hun lo mang te po in omani ti kan share a alom kan ti a hlutak zeta tin zanina po hian niru le ti tak zeta he hun himin lo man puya kan in khom na abulo changa top thlenga mi lo tel pui cheu tur khan kan han som le cheuni tuna chuan kan in khom na te pathian he na hlana tongtrai ni hun min phan sak turin upa f lalwula BCM lunglon upa Baptist Church of Mizoram Revival and Evangelism Committee member ilaw somang u itong tayang u kan pathian kan pui pa ngai kan malam be se na hun sa har sa le hun khira po imi te min om pui rem ruat na fel tak siama min huai zel thin tu lalpa le kan pathian zanina hian I chan nem ngai na ti lo tling tu ra BCMN Live Crusade kan buat sai abul min chan sak chau nilovin kan program te chun som le the na hun lom om le hun tha min siam sak le awangin lom thu kan khir ache lalpa zanina hian kan hun pung pui le ke ma ni hi I ro pui na puan chua le tar lan na atan kan ronin kol tira lalpa fakla kan ngai thak tur atang te thu cha kan ngai thak tur atang ten imi te ne na ro pui takin nang ma le nang ma ronin puang chuak le la lalpa kan thu pui Lal Iswa Krista zui turin om zan ina he kan crusade chim tu song tenuna ataka alo then the na turin mi ring lama riat na le fin na te ato zo lo ti kan ria a chu wang chuan I chia lo zeru belan he na I lo soi to ang khan chak na nilovin thilti theina ni hek lovin katharau cho kin le iti angkhan imi ten lali su Krista rinom takakan sui the na turin e tharau thiang limin min tho sak la ti chuan malsom na tharau malsom na ruwa pui kan zinga kongai taka thilti rang te panga min puan chua sak turin kanal pai so Krista mingin kan dira che amen thirtu te zaina hian ei worship team lampoin chibai kan buk ve chewa Isu Krista mingin zan in hun hi a ro puina turin kan hlan thar le ani tichuan heng fakla mangte thu mangten pathian kan polanga chibai kan bukanga tunuan pathian fakle choi moina hun kan nei donani heng kan fakla sak turte hi kan mun thewa engman rumang po a lo en tu zong zong te tharau mal som na in chan theina turin du sak na kan hlan chewa kan fakla turte kan choi moina turte tuna pathian ma kunin kan hlan le lokanga ti chuan lalpa fakin hun kan manghal donia lo tong trai le lokang u Hallelujah lalpa tu huna hian I fakla te atharin lalpa kan ron hlan le a hallelujah lalpa mitam takin he kan live crusade hi lo en emo lo en lo po ni sela lalpa he live crusade kan ti chan ber chu nangma ini a en tu te lam ni lovin lalpa nangma zo kan ron thlir che a chu wangin lalpa kan ti chan ber nangma ini awangin heng kan fakla kan ron fak na tur che hi kan choi moi na tur che lalpa khongai takin rim tu ya nang min pom sak leang che hallelujah lalpa lal davida per khuang chuan sola ko chungaram huai kai chuak theya an no chuak theya heng kan rimoi tom tak
te he kan ot kom tak te lalpa itana kan hlan chuan lalpa kan che velami he kan life crusade lo en tu zong zong te hi zalen na thar shiak thi na thar lalpa na ni pe thayani ti kan sia e kan ring che kan fakle don che hallelujah lalpa nang lo ro pui perla joy moi na le ro pui na zong zong lalpa nang in ron nei le ang che hallelujah nang in mal so mang che chung chu fa pai so krista min karon dile amen Kovel hibo mase hallelujah Iswa kaneyan en kim dang nai ko ina ma kadu so timangyan Kovel swatimayan Ibig
siamin muti kan huna chak han lalpa faktur kha kan soma in sum lovin tun hun hi hun chani hallelujah ka thu pui ber lalpa fakhiti la kan salenga lalpa ta kan ni a lalpa mi te lalpa du tak te kha kan ni ti kha hallelujah tun na hian kan she thar le do nia
lalpa chu fakin om ro se Pathian fakazai avan noam chin em in lamami te po in thinlung taka ma ni hmuna changa min lo zom thei kan ringa helai hmuna hian pathian ni min ompui ani ti achianga helai hmuna omte hi chuan in nuam kan ti hle maya chu chu in lama po khanin min lo zom thei kan ringa tin atop thleng po min lo telpui tur khan atharin kan som le mol mol chewa pathian thu le hla mang te in hne na pathian ain puan chwa nge kan be sei pukani tuna chon mal zai kan ngai thla anga pathian fakazai turin nula f banner ro lu i ilo somang Ka shin bulam ka chui kiring muot la kong lo soi la kong lo chuan tu reng ong lo wan pui tu reng ong lo sing mi ngaya moi na reng a ong lo mangai tu mangai min kha tham ngai lo min kan san lo lut na le mai na rang nei lo hi ama ngai na in min thwa mong chi ka ton le shin Bay don tha kha ka tan hiano alo chai khwa chia khanin mong ang nun vag vai ril cham khan a thang lo thei lo chen ni lo ba mangai tu mangai la nun ne man min kha tham san lo lut na le mai na rang nei lo hi ama ngai na in min thwa mo chi phong sung qua in rồi tu hi imal song na min vur ba i khong ai mangai na a fan to thei si lo ta ta no ba
vei don tha kha ka tan hiano alone try Hallelujah amen al paro pi birose nula vanal ro lui pathian fakna hla moi ta kamin hlan saka wangin kan lo me tuna chuan thu cha kan ngai tha anga zan ina kan speaker tur thu cha min shil tu tur Reverend Arl Than Moi Executive Secretary Aizol Hilo Somang zanina kan program clear tu te zong zong Isua Krista mingin chibai vek ule zanin hun thatak mai min petu pathian hena lom thu ka soya chumi rual chuan revival and evangelism roi tu te chunga po lom thu ka soi bok ani berual thu puya Isua zui turin omti kan manga chumi mang chuan pathian thu cha kong sangin kan zir to a Karma Salama Live Crusade mangin kan ngai thaboka zanina po hian chung thu pui chunga mi Isua zui man ti hi kan zirle don ani Isua zui man tiania alom man tak tak lam khachuna kina hun top lama midangin an la soi dona zanina kan soi ture ro chu course of discipleship Isua zui tu ni man hi kan zir dona Isua zui hi amman atova kai noi tam takanei ni ti hi zanina kan ngai thak tur chu ani Luka bungku achang som nile pathum chiarin pathian thui lo ngai thlang u tina ma vekin mi zong song hena tu po in mi zue du chuan ma ni se om poi salovin ni tin across puin mi zui ro se tu po nun hum him du piang in chana nga tu po keima awanga anun chana piang in chumi ngai chuan a hum himang pathian in a thu kan chiar kan zawai tan mal min som sakro se pathian ma tong trai na hun toy te ilo mangang lalpa kan pathian chungnung berwana mi zanina hian Isua zui man ti thupui mangin thucha kan puang chuak ton ani a kathin lunga ka ngai tu na te ka in buat sai na te kam hui leile ka a thu chuak te hi itan rim tui pomtla aloni the nan mal min som sakla angai thatu te tan mal som na chanti rang che Isua Krista mingin karon dile amen ole thu noi dang kan nei to lovanga hun bitiam chunga soi te angai awangin kan thupuya kan lut ngal don ani lali suwa zui ti hi tongkam lar tak ania amai ro chu omzia tak tak hi kan refiam o ti hi inzo deu te po angai ve o me Christian te hi Isua zui tu te chu kan ni mai lo mi ti in han sang tai la chan na dik tak ani arin oma amai ro chu Christian te zinga lali suwa zui lo a om thei tlat mai ti hi achianga Christian te ti hi Antioche khua aring lo mi te na lali suwa zirtir na zoma athupek zom tu te anunga zui tu te an ming an phua sak zirtir ho te minga ta na an puan sak kha ani amaro chu voina hian Christian ni ming pu ve si Isua zui lo tam tak hi kan om thei ta ka wangin lali suwa zui hi soifia alo ngai le ta ani atong bul te po han ho ta ila zui ti hi Greek tong Bible a chuan akaluthein ti ania omzia tam tak aneya pali chau zanina hian karon phot chuakanga ama sabera chuan salin an pute an zui soina ania tina dot lea chuan sipaina an ho tu te thupek an oi mia soina ani lea adot lea chuan lal le thunei tu ten dan an siam zom soina ania ten mi tu te emodu sakna be seya bel tlat soina ani boka chung zong ina zanina a entir Isua zuina a kenta ka chu ma ni du anga omlo midang thu noya oma midang thu oi tura in pumpek rinom tlat le midang bel tlat mai zui chot mai soina ania ten mizo tonga fia de chu zui ti chu min hunga kal ti na ni maya amaro chulal Isua zui tu in ti tam tak
lal Isua kal khal fo te hi kanom thina rong bol tu nge te po ro puina alo lan dona chuan lal Isua hi kan ma khal fo thina kan zui akha kan ma khal fo thina wangin lal Isua kan zui akha kan zui thel fo thin ni te po in alangani chu wangin Isua zui ti chu tiang zong hen soi fia tai la mani du zong ang omlo kan zui Isua du zong te du puya mangai puya a huat zong te huat puya angai nat pui khang zong kha akeng tel vek ani tin rin ti hi han soi fia le tai la tong kam ni khat lekin rin ti chu achiang reng mai ke mani thin lunga chuan tang ka vong tu ni ta ang sela treasurer rin chuan tang ka kha abo thlau mia lovin apung ange ni akol thap ta han share le audit ni kho po pakhat ma bo lo kol chu mi rin soina ni ma se bible ina rin ati hi chuan von him ringot kha akok tel lova bible hun sang kan muwa rin ti hi pistos tina nia chu asap tong te po han ho ve tai la trustworthy rin tlak rin ngam mo phur na pek ngam ti ania bible ina rin ati hi chuan a sa von himba ka peipun akeng tel tatani chu talen sang dong tu te nuna hian siang takin kan muwa mi pakhatin talen tiang hian kol tira talen nga talen ni talen khat dong tu te an oma talen nga dong tu chuan talen nga dangaron thok chuaka chu tiangin talen ni dong tu chuan talen ni dangaron thok chuaka apuin boy thale rin iti tha etin an peipuna wangin afakani anunong bera talen khat dong tu lo lang vea atalen khat ko lakha abo mia lo angai ang che in a phum tha aron pelea apu in rin ati ve to lo boy sual le zom thopa atitlat maya ipe pung turani apung nen kan he nei ron da turani titlat chu wangin bible in a rin ati hi chuan a sa von himba ka peipun akok tela isua tu zui turin kan ni don chuan lali suwa kan zui renga apung zonga thanglian zonga kan kalpo kha angai ni ti hi achiang mani tin bible kan en chuan lali suwa zui tu te jinga zui dan thalo te zui dan diklo te po hi a omani ti chiang takin kan muwa petera chuan lali suwa chu hlat takatangina zuya ti kha lali suwa an man tir nuwa khan kan muwa hlat taka zui na chuan an hu loka mi hringa chu ka helove atumaya hlat takatanga zui hian Isua hi phatsan awla tin cross thleng lova zui te po theya tin chu ba ka chuan hlau chunga zui chuan an phatsan nge bok thina zui dan thalo tam tak kan mu ani chu vain lali suana ma zui tum tu ten hena hian chiang taka ariat tir thina chu amman chut ma sajal turin duwa zanina kan soi turi suwa zui man kan ti po hi lali suan amman atova akonga nuam lova cross konga ni ti hi chiang takin report sela adu ani chanchin tha pathum mathaya marka le luka te hian an soi veka an zawain kan chiar lovangan soi tumain ang veka luka bungkwa changsom ni le pathuma chuan tu po in mizui adu chuan mani hreom poi salovin ni tina cross point mizui ro se atia helaya mani hreom poi salovin ti tak maya kan mizo tong bible kan da hi bible sap tong le greek bible reng han en chuan tiang zong hian da lova hreom tuar cheldeu le chak deu hi akok deu tlata ma se atong bulam te ale lindang te kan en chuan tu po in mizue du chuan ama in phat post chela tina zokani let him deny himself ama kha in khechang to lo phot chela chumi nuwa chuan ni tina cross point mizui ro se atina ani chuwangin Isua zui tur hian thil pani poimo taklal isuan asoya tanga kan mu chu pakhatna chuan ma ni in phat ani ama ain phatanga tunge ani ain da tha anga ain thei hil anga adu zong te athil ti chak zong te ada tha anga azui zo kha a en anga ni petera chuan hei hi azirtir te jinga mi kha ani vetlat mai anti khan mi hringa chu ka relove atia petera hian lal Isua aphatsan ani Isua hi phatsan lo sela chu petera hi tunge ani ka in kheto love a in tianga Isua zo kha atan turania
amai ro chu ama le ma la in phat tat lo wangin isua a phat san ta ani ti kan mu ani tin adot le alal isua na condition panina soi chu need in cross put tinia cross punun chu khen be nun mi hring hlui thi na in pumpek in lan fai vek ti na ania adu than na zong zong po kha a pai vek to ama le ama kha in thei hil tlat to awangin ni tin a cross put nuna khan alut thei ani lali suan he thua soi lai hian an chiang em ang ti hiringila achan chu isua hun lai hian tu ten nge cross put thin kan ti chuan mi an khen be tur te chu an ko kia an khen be na tur cross an put tira an khen be na tur mun panin an roi thina chu mi huna chuan an kheng bet thina ni kalkonga cross puchunga an local to chuan mi ten khongai na nen en to lo en te u so pa so mi sual so a ko kia a put cross a son an kheng betang an ti hlum don ani so an ti thina ni chu wangin cross pu ti om zia chu he mi sing lui chin ral vek to na thi na hi ani Juda Galili khuami chu ahela Rom sarkar laka ahela ti chuan mitam taka khoma Rom ram an beita chu Sephoris indona anti khania ta chuan Rom sipainan han beile tak taka chuan he khua Sephoris khua hian hal 5 veka Juda zui tu chu mitam tak an man khoma an zinga sang ni chu an ko kia cross an putira an ken bena tur tlanga kongdunga an hruai pheya ti chuan kongdung tluanin ama zui tu mi sang ni kha an kheng betta chu midang te fauna na ni Rom sarkar lakala at hel chu hei hin top na turani tia an vau khan na khania chu vain lali suan need in cross point mi zui ro se ti hian a hun lai mi te han cross put hian the chiang em ani ti striet tur ani tin lali suan hian need in atile khera cross si voi khat puta tlak mai chi ni lawa ni tin nuna kha kan lak lua kan seng lu angaya chumi cross put omzia chu a cheber po lo thleng se in huamangai ti na ani hei hi po la hian chiang takin azir chuaka galatia bung nei chang som hnia chuan krista hena khen be in ka oma ati po la kha khen be in oma ni ma sela keima ka ni tolowa keima hian krista anung zo ka ni Paul chu aral to a thi to a Paul ti du da tu Christian te zong thina man thina ka chu ti hlumin om to ama a voinian nunga chu Christa to zo khan ye chu khen be nu na nia chu ta tang chau chuan lal i su hi azui thei ani tu thung hluya khan a lim thla i su azui turin om tia kan soya la lim thla lo lang chiang em chu ruthi nu na hian kan mu a ruthi chu Moab namania apasal chu Juda namania Naomi monuni ti chuan apasal in thi santang nuwa khan api chuan an kholama kirle an chipuite hena kirle tura ti khan ruthi khan engtinge ti kha ikal na pianga ka kalanga I riana pianga ka ria kanga I chi te ka chi ten ninga I pathian chu ka pathian ninga I thina pianga ka thiang avahan in sacrifice avahan in pumpek chiang em a Moab namni na khetolo Juda nama in pea api pathian kha apathian wa thangzuya api chung te kha chung ten nia api chi te kha chi ten nia api thina kha na thiveya rinom takin api azuini chu lali suan nung kan zui no chuan akal na kan kal venga ya lali suan ria na kan ria venga ya a mangai te kan mangai puya ya a huat zong te kan huat zong ani nga ya a ngai na zong te kan ngai na zong ani nga ya lali suan ngai na zong kha kan huat vewa a lali suan huat zong te kan von tat si chuan I suan zui kha kan lo ni don lo ni Christian ming pusi kan chuan lali suan ama zui tu tan hena hian chiang takin a kong chut ma saturin du a zo hana bung som ni pakha chang som le panga khan petera khalali suana ko non na kan huwa lali suan ken ben huwa a thole a kha thole kha awa in larta a tiberia dil kama te petera le thian te chuan sanghan lo mana ta chuan a toy zong in lali suan nangin keimin mangayem tin voi thum zo na voi thum an zo ta petera hian a thei to kina chang ve a chan na voi thuma chuan lalpa engkim mi ria a kangai na che ti ria ti ina chang ani chumi zo chia chuan lali suan cross a ko muwa cross ti thu chu me lo ma se lali suan eng ting ati ti tak me vin ka phila che ino pan lai khani ta ya in fenga I du na piang I kala I lo puitlin nuwa chuan
i ba ni pharanga midang in an ren sakang chia I du lo na an kai to zo kang che chu ni cross punun chu du lo na lama kai nun ani mani du chen chen I su azui kha the lawa du lo na lama kai helaya ke ma nung to zo du dan le ama nung zuya kan kal la kha angai ani chu wangin la li suan ama zui tur ten hena hian chiang takin cross kong ako mu ni luka bung kwa chang som nga le pasari atanga kan chiara khan mi pathum isu azui tura in pete kan huwa pakhat chuan ikal na pianga ka zuyang che atia itinge la li suan ati iwahan ti thaem em ve local vat ro ati mi lo la li suan itinge ati khat lang wala ma zui tum tu khan en wanga ama zui atum chan kha a hian ni hian lang la li suan hian lal isu azui kha ham that na te ming that na te choi moi na te hlo don ai ngai po ni mai the lal isu chu tlangwal chuan en wanga si hal ten kuan ne chung leng sawa ten buan ne zui tum mishing fa pa hi chuan lungha na tur mun ka nei lo achiang em ani lungha na mun nei lo hi min zui du tak tak em khovel choi moi na te ro pui na te I be sei ni chuan eng ma om lo adot le mi chu min zui ro atia lalpa kapa mi voi tir zet ro apa hi thia pui thiam te mo pastor te na mo an vuian nga ka chu mi zo zui tu me mi chu tiang zong chuan an fil fia lo wa helaya mi hi om zia chuan an ti hian an soi fia zuda ho dana chuan fa pa upa ber chuan pa an en kolanga an thi thlengin an chomanga thana an phu manga moi takin an zal turani chu tianga an pa te laka an ti turan ti lo chuan thil dang ti kha thiang lowa misual na ni he pa hian isu chu zui du ma se apa laka ti tur tlak zet phot kha duwa ma se la li suan mi thi chu mi thin vui ro se chu mi om je chu nam dan zo poimo zok te thi engemo khotlang dan le tradition ang chi ngai poimo zok chuan chulam chungai poimo se la ke ma min zui rem lo ni chu ati na tlukaniang adot le mi chuan lalpa ka zuyang cheni ma sela ka chung te tong thai mi thla tir je ro tia a chuan lama te hle mai ka wa honga ka chung te ne na mang tha u dam takin te po ka wa ti venge ati ni mai the lali suan le na kut ngata hnung lam hoi chu ka mi ni tla ka ni lo te chu wang lali suan ma zui tur te ne na hian nung lam hoi chung emo lau chung emo hoi kir chunga nu isua nung zui hirem lova thil dang ngai poimo le da lal zok nei chungin isua zui a thei lova ni ti hela hian chiang takin zirtir adu ani cross kong ani hi chiang takin a ril zel ani chumi om zia chu ma ni lam mi hring lam ral zel na ma se voi na hen u nau tu in entang ke ni christian te isua nung zui tu te in entang ma ni hi kan in da ma sa zara zara kan in hai vura lali suwa zui na konga chuan a thei lova mi hring lam ral zel na mi hring lam chu no ni loveti zela pathian lam zok chu yes ni ro se kan tia kan da ral zela mi hring lam chu te tial tiala pathian lam zok choi sana om zel na konga ni ta wangin cross kong hi abumbo em ani pathian konga ina wangin pastoral ministry ate hei hun engama chen kalo mang vea missionary po kumruk kumsari vel rong bolin ka chuak vea missionary te pastor te full time in pete hi kan ngai sang thina mizo te phei chuan kan ngai sang khop mai iwa han ti tha em ikal sana varo pui ve te po kan in ti ve thina adik ve na chen po om mani chung te kan hna te kan ezon na te kan veng te kan khua te kan ko hran te kan kal sana ram thima mun kil khor tak tak ate rong bol te na kal ve the ni amai ro chu ka experience le ka mu ve tanga ka chian em chu mani chung te kal sanin mani veng kal sanin mani na kal sanin mani in kal san si lo hian pathian rong he bol the hei hi la in hum tat chung hian rong a bol the ya chu isu a zui na hian an nok em ani chu wangin kan zui tu ri su hi tunge ni hi kan chian a poimo khop mai a mi sing a pathian na lama chuan a ro pui khop mai mathai bung som le paruka petera chuan krista pathian nung fa pa chu ni avan ro pui lali su hi krista khriak thia pathian nung fa pa ni amara chu mi sin na lampang kan zui tur tak lam hian chui ta ila lungha nam hun nei lovani Isaiah chuan pian mang that na le mel moi na reng ane lova mi ten an mai an hu san ang hi ni Philippi bung hi changa chuan kan hua ama le ma integral veka crossa ama thi na thang ama thi na tu cross bua anun hlan tu ani
midang te rong bol tura in peral vek khovela local chan po apa du zong ti kha ania when a hen lali suak an zui hian he khovela hen lungha na tur mun anei lo plumara pathian tu thiam ro pui tak chuan I suan nun pum pui hi chu ho chop nun ani ati khovela lo pian khan pian na tur mun anei lo a miran ina miran thenga pianga ti chuan a lo seilian a ronga bol po khan ho chop lirin huna manga zanrian hununga bua sai po khan mi pindan a ho chopa crossan ken bea thi po khan ama phum na tur thana nei lo a ho chopa ho chop nun na ni ama lam kharal fekani cross ko a chu zanina hian chu kong chu kan zo ve tak tak do nem ani lo le chuti khopa kong bum bo le chan na hlir tur na hlir hek na hlir chu eng chen nge molal isu hi kan zui don le tin zo na han siam tai la atop thengin ani lali su kan zui na hian alai lak lo to parem lawak ama kan zui hian atop thenga cross kong hi zo awangin atop thenga kan zui ve angai ani chu wangin zanina hian isuan nung kan zui na hian enton tur kan ne ama lali su krista nge hi hebrai bung som pan hi chang khar le chang hnia chuan chuti chuan chhum puina satak ang thlir tu ten min hual ve lawangin min tin hoka piang le sul ke mani betla chui da vengu isu kan rin na siam tu le ti fam kim tu lam chu enin kan main tan siang na tu roman chel takin itlan ang u isu athi na tu cross pua atop thenga zo kha en chunga kan kal angai ni chuti ni chuan ava ha thak om ve christian nun chu enge mo hlok na om le chutianga chan na hlir khovel hlim na te ro pui na te san na te khang zong kha kan lo vek don ani chon enge mo isu azui chu a hlok na omang le petera po hian lo chut ve na sa niang ma thai bung som pakwa chang som ni pasaria ti hian a zota lalpa ke ni hian engkim kal sanin kan zui cha enge mo kan hu ve don le ti lali su neng tinge chan kha ti tak me vin ka khila che siam tharna chuan mi sing fa pa hi ro pui na thu thuna nang ni min zui tu te ho hi kan nung zuya min zui tu te ho hi Israel nam som le nam ni te chunga ro rel na a om huna chuan lal thut pha som le pan he in la tu venga tu po ke ma awanga ine mo a rame mo anu e mo pa e mo far nu e mo chan piang in ale zainan huanga chatuana nun na an mule angate hele ya hian ale za kan mu tur thil tam tak ama kan zui na hen lal isuan min ko muwa chumi pia lama chuan chatuana nun na min latiam zui ni ingtin nge luka bung kwa chang som ni pali khanati tu po anun hum hima piang in chana nga tu po keima wanga nun chana piang in chumi nge chuan a hum himang ate wena hian ti zong hian challenge ka siam do lal isuan hung zui hi pe lova cross kong ani e ha thak mai ke zong ka pe love tia lal isu aya nang ma du than na le I du na nge kha kong zo I thang ani chuan I kalman I pe zar zaranga lal isu zui hi thang ani ero chuan lal isuan ama I zui man hi a peang che atum sakang che voina khovela thapang taka oma top le ruma mang anga om te hi I suwa zui aya mani du than na kong zo tu te nia lali suwa zui tu te hian mi sing mi ta khovel chier ko pa chan thin ma sela hela hian lim na te lom na te thamuan na te soi hlei theilo pathian na pe khi an nei tlata tin chu ti rual chon he khovela nge po hian lali suan tu la ti chuan ama zui tu te ale zatam takamal som na avur hi kan mu kan soi seng lo janin hun jim te hian lali suwa zui awanga khovelin apek thailo nun lim na hen mi churi la kan chan le thamon na pia lama hian leimal som na ming that na te choi moi na te lali suan tu po mi choi moi piang chu ka choi moi venga ti awanga choi moi na lo ta ring tu mi tam tak kan mu jarina khalam chu ka thur man lo sarmon danga kan thian tenan la soya Pola chuan katlan siak na kahlena rin na chu ka vong renga tu na hen fel na la lukhum chu ka tanda in omani ati pola hiana don tur hi chiang em isu azui man adon tur hi chiang em vuak tam takator na te khreom tam takalo tor vena ta khan thir le thina ama adon tur cross
kong to pa kha an ngai tu thin ni chu wangin unau zanina ka soi du chu lali suwa zui na hi cross a atop lo lali suwa kan zui hi cross a atop lo ba thina nei na thole a ro pui takin pa ding lama a chho to zo ka ni chu wangin lali suwa zui kong hi cross a re om le chan na ringo thina top lo ba missing fin na le thil ti the na pek thelo khovel sum le pai na pek thelo nun lim na chatua na nun na lalpana mangai tu te ta na rinom taka nung zui tu te ta na abua sai hi chantur ala om zui ni ato bera ka soi du chu kori ten bum chanchin toy te hi ka soi du a I suwa zui tu rinom taka ni lali suwa zui awangin na zi hovina ti lum turan ti zudatam takha an chung koi nan tran puya tumi awang chuan ama le chung te chu an mana na zi hovin tanin rip taka nas satakin an soi sa alai zon nu pe chu an athi pa ama soi dan chuan tanin ripa reom lutukin katanga kan nei zong himin laksaka I suwa chia min laksak thelo hi kanei ni nima sila chu tanin rip chunga chuan I suwa chau kanei hi ama chau hi kamamoni ti kain thchuak ta ni ti when enu now du tak I suwa lo nei hi kan nga lu tu ka wangin ama kan mamo na hi kan fellow thina kut vote in yamin mana mangang taka thina lim ko ruam kan zo do na tak chuan e mamo hi mi sing hian kan lo nei tlem khop chuti huna kan mamo chu I suwa chau hi ani chu wangin zanina hian an hung zui turin in pethar le ila he cross kong hi zo ila ni tin ma ni in phat chungin ma ni in chingral zel chungin mi sing lam te zel chungin lal I suwa zui turin in pethar le ila chuti angarinom taka zui tu te chu pathianin helea hian aduang angin atulati chon leimal som na tam tak apea chuti anga mi singina chiar thela nun hlim na te thamon na te tam tak apek ba ka chon chatua na nun na lali suwa wanga nun chan nge chon a hum himang an la chang don ani ati ka testimony minute khat lekin ka soyanga kan kharang he sermon hi zanin an unau du tak lali suwa hi atop thlengin izui vedonem he I suwa zui man to taka hi ipeve ngam donem achang chuan I suwa zui na kong hi a ha thak thin hlau chang te hreom chang te om thin ka soi ngai vak lowama se zan ina pathian ro puinan kan puang chuak venge sang ni le palia kan aruna chala rong bolin kan kala eituna kan audio lama kan thok tu pa lalma chuan ate nai hian kan kala pathian ha tho ro pui takalo thlenga kem kan neya ma se pathian na tho aro pui vele setana ron cheve tatlat me ram huai ron pong tal ta kan campers nula kharon khoi boya rap tha takin midang ti chi ai kop kan aron ti boita ta chuan kamang ang ema pulpit atangin katlan tha ta chuan pathian fakin lo zairo katia theito paringin an zaya ta chuan pathian khongai na kan dila kan trong trai ta ram huai chu kan han not chuak ta ro pui khop mai pathian ina chu nula ko chunga tangaram huen no chu no pathian na tholo thleng tu ro pui lu tu chu mi do je chuan ka thin lunga ti hian zo na lo oma enga tinge ti ra khan ka zam em karam huen no chuak tu ra ka in bo sai la khan ke ma te ka in na ka zam em lali suwa zui tu ka ni lo mi rong bol tu ka ni lo mi ti khan ka in fuya ta chuan chu mi zana chuan he la hi lo thleng ta min fruai la ka zuyang che min tir na ka kalang ti in pathian in hel lai min zia chu tir ta ka zin kong ta chuk chho ma se har sat buai na kong po ni se I suanen kan ni phot chuan eng ma I lau tur om lo wa I suwa hi ka zui chung chuan lau tur lo om lo lali su in hung zui turin ni tin ma ni in phet zelin ka du than na zong nen itan ka in pe ti in helai pathian in min pe veta chu hla chu zanina kan worship team te hian an ron sa zui don ani I suwa zui turin om ni thei tu le a zui man pe turin in bua sayang u lalpan na thu kan zatan mal min som sakro se Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
dinh công tới chúa sầu ma sẽ har satt buai akar po ni se Isuare kan ni fangi mare kalato min shuaira top lam kan lo nei to anga naktuk zana ahun ngaya amun ngaya in mu le cheu kan tumanga donat swan kan in khom na hun mal som na amin chin turin Reverend Lalem Siamral te Director Worship and Music Department elo somang
a chi lo kal tlanga ali shua zui tu ali shua zui man phía lệ chiang taka min riết non tir lệ cross kong zwa ma ni in phatsan tura min som non lệ tu atop thenga chu kong zo tu ti ta na mal som na ro pui tak chatuan nun na min tiam tlat tu an lalpa pathian chung nung beran hena chau chuan ro pui na le choi moi na chatuan in om sela ba le fa pa le tharau thiang lim thamuan na le om pui na te ti chak na le ni tina a chen chil na duom tak chu zanina a thu cha a chi lo kal tlanga ngai thatu zong zong te chunga tu da le chatuan thengin lo om zero se amen.